Dans une tasse, je mets du café. Un morceau de gingembre râpé. Citron. OK. Sirop miel. Je mélange. OK. Eau chaude. OK, recette pour dégonfler ton ventre. OK. Laissez reposer pendant 15 minutes. Voilà, notre recette est terminée. Et on se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye, à la prochaine. Abonnez et partagez Jean-B Cuisine. Partagez avec tes amis, avec tes camarades, avec ta famille. Bye, à la prochaine.